Lu punya kenalan gak? Urusan kenalan rasanya udah cukup banyak gua. Yang namanya motor, kira-kira lu bisa sanggupin kasih komisi berapa duit? Komisi. Kerja dulu baru komisi. Emang begitu, Kim. Orang segala sesuatunya kudu ada komisinya. Kalau andai kata komisinya gede, nah itu motornya juga andai kata dapat untung bisa lebih gede. Nah kalau komisinya kagak, bah, motor gempor lu dapat. Belum dapat apa-apa udah komisi. Bisa diatur. Yeah. Kita sohib. Kita kawan. Iya dong. Bikin orang tambah pusing aja. Ayo dong, coba lagi sayang ya. Coba. Ayo, aduh, buka. Oh. Mei. Kok malah pergi? Hah? Mei. Abang sih keterlaluan. Ember. Puas kalau sudah gini. Ember. Nggak pernah mau memahami perasaan anak sendiri. Jarak. Masa jadi orang tua seperti itu? Tuh kan, lihat kemari. Tuhan. Apa lagi kau? Hah? Cabut. Apa lagi kau? Hei! Asik, punya tamu Rabu, punya motor baru. Lamun, apa yang dilamunin? Apa yang dilamunin? Kemek tuh, nokas rogeng, masih goreng, makan. Kalau gitu, ncing yang makan, kalau kagak mau. Cing apaan sih? Ini tuh jatahnya Sia. Dasar maruk, udah dapet jatah masing-masing aja juga. Jualan nasi goreng aja ngeliat. Ah. Udah sono nyari motor. Nyari motor aja dandanannya kayak begitu. Apaan? Jadi dandanan begini mestinya Sia girang. Kalau dandanan serabutan, malu kan? Malu keluarga, malu. Udah deh sana Cing, pergi deh. Ntar dibawa terbang tuh sama kupu-kupu. Hah? Kupu-kupu? Ini bukan kupu-kupu. Ini kuping gajah. Oh, bodoh amat, mau kuping gajah kek, kuping kancil, kuping unta. Berisik banget sih. Udah sana pergi ya. Marah-marah. Ntar ya kalau encing punya motor baru kagak encing boncengin. Biar kakinya gede, biar kayak Tales Bogor. Ngong. Encing ya. Banget sih ah. Norak banget sih punya encing. Tahu orang lagi kesel banget. Gue mesti cari kemana lagi pabrik motor. Mana rame lagi ah. Mana ya? Ini motor apa? Motor Cina, motor Jepang. Gue bukan begini yang gue cari. Yang penting motornya murah, kuat, bakal boncengin si Elis. Ini siapaan? Ah, payah banget dah. Oh iya ya. Kenapa gue nggak cari si Oji aja? Si Oji kan relaksinya banyak. Gue bisa minta tolong sama dia. Hah? Gue bakal untung, si Oji untung. Ini apaan ya? Gue cari si Oji. Banget, kalau cowok dia tuh cakep, tapi lu harus kasih pelajaran dong. Dia si Menar nih. Yaudah deh, gue duluan aja ya. Oke, ada ya. Halo. Selamat pagi, Bu. Ada apa nih pagi-pagi telepon? Ra, gue tuh gak enak banget sama Rahmat. Dia kan kesini niatnya baik, tapi malah diusir sama Papa. Iya, Bu. Ibu nyantai aja lagi. Ntar gue kasih tahu sama si Rahmat kalau ibu tuh sayang banget sama dia. Ibu tuh cinta sampai-sampai ibu nggak bisa hidup tanpa dia. Bener ya, Ra? Lo janji sama gue, tolong banget lo jagain Rahmat. Jangan sampai ada cewek lagi yang gangguin dia. Emang lu kira gue hansip apa? Suruh jaga-jagain cowok lo. Ya udah, makasih ya, Ra. Rese banget sih. Dia yang seneng, gue suruh jagain. Tapi lu nggak usah perlu takut lagi, Mat. Dia baik-baik aja. Bahkan dia sempat ngomong kalau lu jangan sampai sakit hati sama perlakuan bokap dia. Iya. Belajar lo. Ya, tahu belajar. Bahkan dia ngomong juga kalau dia tuh cinta banget sama lu. Dia sayang banget. Sampai dia tuh nggak bisa hidup tanpa ada lo di samping dia. Ya, gitu. Lo tuh kenapa sih? Dari tadi gue ngomong sana-sini nggak dijawab-jawab. Lo masih sakit hati apa? Emang sih, gue nggak pungkirin. Perlakuan bapaknya si Mena sih emang kayak gitu. Tapi masa gitu aja lu nyerah sih? Nah, atau mungkin lu ntar malam ke rumah Mena aja. Ke rumahnya? Gimana caranya? Gampang, lu serahin aja sama gue. Gimana? Gimana caranya? Jadi gini, lu datang ke rumah dia malam-malam. Nah, dari situ gue telepon si Menar, biar dia nungguin di belakang rumah. Gampang deh ketemu. Gampang sih gampang, Nur. Kalau ketahuan gimana? Ya jangan sampai ketahuan. Gimana sih lu? Gue takut, Nur. Bokapnya galak banget. Ya, katanya cinta mati. Masa gitu aja takut? Gimana? Ya deh, gue coba ya. Benar nih? Iya, benar. Gue teleponin Mena loh. Iya, lu telepon aja deh. Hah, gitu dong. Otak lu pinter juga. Sorry. Ji, kebeneran lu ada di rumah, Ji. Waduh, hebat lo. Wah, motor lo kemana, Ji? Lagi dipakai syuting, katanya buat judulnya Gue Sayang apa? Disewa. Wih, buat main film itu. Kambing gue sewa. Ah, masih sama muka lu jadi kagak bisa disewa makanya. Dari mana lu? Buset, ngelamar rumah makan Padang. Pakai dasi segala lu. Enak aja lo. Gue kesini mau ngasih tahu ada proyek. Ah, muka lu kagak nyambung. Lu mau ngomong proyek apaan? Kagak bisa, nggak percaya gua sama lu. Jangan main-main. Gua mau beli motor, Ji. Bener nih? Iya, bener. Beli motor? Iya. Waduh, hebat juga lu. Punya duit lu. Boleh nipu siapa? Hah? Ngerampok dari mana lu duit? Enak aja nyolong. Abang gua yang mau beli. Gua disuruh nyariin. Waduh, hebat juga, banyak rezeki lu. Iya, pokoknya beli deh. Iya. Motor apaan? Ya motornya pokoknya ya apa yang bisa dipakai? Nah, yang bisa dipakai. Lu punya kenalan gak? Urusan kenalan rasanya udah cukup banyak gua. Yang namanya motor, kira-kira lu bisa sanggupin kasih komisi berapa duit? Komisi. Kerja dulu baru komisi. Emang begitu, Kim. Orang segala sesuatunya kudu ada komisinya. Kalau andai kata komisinya gede, nah itu motornya juga andai kata dapat untung bisa lebih gede. Nah kalau komisinya kagak, bah, motor gempor lu dapat. Belum dapat apa-apa udah komisi. Bisa diatur. Iya. Yeah. Kita sohib. Kita kawan. Iya dong. Berapa duit lu punya duit? Kita siapin. Iya, betul. Pokoknya masalah motor gampang. Gua punya temen yang bisa jual murah. Itu yang gue cari, Iya, makanya. Itu kan bisa untung gede. Nah, gitu bagi dua kan. Lah, jadi bukan lu buat lu. Iya, bagi dua. Boleh. Gua salin dulu. Iya. Salin. Ambil jaket. Iya. Tungguin ya. Iya. Asik, kagak percuma ya gue punya temen si Oji. Bakal nguntungin. Gue benci sama Papa. Apa sih masalahnya Rahmat sampai diusir kayak gitu? Papa terlalu keras, nggak jelas maunya apa. Mei, kamu sabar ya. Nanti Mama akan coba bujuk Papa, ya. Percuma, Ma. Papa tuh otoriter. Ya sudah, apa salahnya kita coba? Sekarang Mama temuin Papa dulu ya. Ya. Hai, Mei. Ra, ada di mana lo? Di rumah, gue baru aja pulang kuliah. Aduh, Ra, gimana ya? Gue ini kangen banget sama Rahmat. Pengen ketemu sebentar aja. Tapi gimana caranya? Papa ngawasin ketat banget. Lu tenang aja lagi, Mei. Gue udah atur strategi buat lo. Hah? Strategi apaan tuh, Ra? Tenang aja lagi, Mei. Lo yang penting sekarang siap-siap di kamar. Si Rahmat bakalan datang nemuin lo. Ngapain? Yang bener lo. Masa gue bohong sih, Mei? Ya ampun, Ra. Makasih banget ya. Lo tuh emang temen gue yang paling baik sedunia. Bisa aja lu, Mei. Udah, sekarang lu dandan yang cakep, mandi, biar ntar malam lu kelihatan fresh, oke? Sekarang gue mau mandi, capek. Mendingan lu tutup telepon ya. Ya udah deh. Makasih ya, Ra. Oke, dah. Masa gue bohong sih sama dia. Rahmat, Rahmat. Ini semua gara-gara abang. Mei jadi menderita. Gara-gara aku? Enak saja kau. Ini karena anak kau yang tak pernah dengar aku. Tidak mau dengar gimana? Buktinya, sampai sekarang dia masih pacaran sama kucing kampung itu. Mereka itu sudah saling cinta. Cinta, kau bilang. Cinta. Makan itu cinta. Ingat, aku tidak akan pernah memberi izin kucing kampung itu mempersunting anakku, Mena. Titik. Walaupun Mei sakit keras dan menderita seperti ini. Ya. Nggak bisa, Bang. Nggak bisa. Nangis kau. Nangis. Kuras air mata kau sampai tuntas. Aku nggak percaya sama air matamu. Didramatisir. Apa? Ada apa? Gimana sih Tuan Batang? Masa Bunda Jawa dia niaya sampai gegoakan begitu kan kesian. Dasar emang laki-laki mah begitu semuanya. Kalau lagi maunya aja lagi masih cinta, disayang, disuka, kemana juga dikejar. Kalau udah membuahi punya anak, disia-siain. Terus? Iya. Kau sudah mulai turut campur ya? Enggak. Sudah mulai ikut campur ya? Kagak. Hah? Sudah mulai intervensi terhadap tuanmu ya? Iya. Tugas kau hanya melayani, tahu? Iya. Tuan. Ini bukan urusan cinta, iya, tahu? Ini masalah prinsip. Iya. Jaharah deh tuan ih.